Tere tulemast otsepildist TTÜ spordijoonesse. Kohe-kohe on algamas G4S korvpalli meistriliiga veerandfinaalide paari TTÜ korvpalliklubi ning Tallinna Kalev vaheline kolmas kohtumine. Ülekande toob teieni Tipika filmiklubi ning kohe alguses alustame intervjuuga TTÜ korvpalliklubi abitreeneri Arko Pakasega. Eelmises mängus suutsite seeria viigistada 1-1. Võitsite PC Tallinna Kalevi koduväljakul kohtumise 100-95. Mismoodi oli eriline teise mängu strateegia esimesest mängust? Tere õhtust ka minu poolt kõigepealt, et esiteks, et praegu on veel seis on 0-0 ja abitreener suudab ka nii-öelda oma emotsioone veel vaos hoida, viiates siin siis eelmise intervjuu ebakõladele või kuidas nüüd ütelda, eks, aga no see selleks ja no eelmisest mängust rääkides, nagu sa ütlesid, eks, et 195 veerandfinaali teine mäng kahe võistkonna peale visatakse 195 punkti kokku, on ilmselgelt palju. Et kui on palju punkte, on järelikult lahtine mäng, eks, et siin läheb nüüd ühele poole, teisele poole, kellel nii-öelda panem viskepäev on. Et noh, see on meil nõrkusid praegu, et kuidas nagu kaitses saada pidama. Aga jah, kõige tähtsam on see, et me võtsime selle võidu ära, viigistasime nii-öelda seeria ja muutustest loomulikult me muutsime midagi, kuna esimene mäng oli ikkagi meie poolt väga kehvasti mängitud ja ütleme nii, et suutsime nii-öelda rohkem uusi asju sisse tuua, kui seda Tallinna Kalev tegi, et nemad tegid täpselt nagu esimese mängu koopiast oma asju, alustasid sama viisikuga, mängisid kaitses sama taktikaga, et meil oli kõik nii-öelda teada ja ilmselge, et me pidime sellise võimaluse ära kasutama, et muidu oleks väga nukker see seis olnud. Nüüd siin TTÜ poolel on võrreldes põhihooajaga on esile kindlasti tõusnud Reimo Tamm, kes nüüd on mõlemas veerandfinaali kohtumises visanud üle 20 punkti. Kuidas sa kommenteeriksid tema esitusi? Reimo on see hooaeg üldse olnud väga kindel ja ta on saanud Aivari käe läbi selle kindluse kätte ja palju mänguaega saanud ja mees ei karda kedagi, mees julgeb ette võtta, et mina uskusin, et ta nii-öelda play-offides suudab samamoodi, et tal on vanus ka piisavalt ja korvpalliga ta on ju tükk aega tegelenud, eks, et miks ei peaks, et nüüd sai koondise kutse ka, kindlasti see andis ka enesekindlust, et mehe tegemisi nagu jälgitakse ja Reimo on tubli olnud, müts maha selle mehe eest siiamaani. Ning võrreldes ka esimese kohtumisega naases teie poolel Kristo Orula, kes ka andis teise mängu kõva panuse. Täna on teil kõik mehed platsis olemas, puudu ei ole kedagi? Jaa, täna on kõik mehed on terved ja kellegil midagi viga ei ole ses suhtes, et Orula loomulikult on meile kasulik, et tema visked väljast toovad mängu rohkem laiali, loob teistele rohkem võimalusi, on terav mäng, et ta on igatepidi ohtlik, et esimene mäng tõesti oli nagu natukene harjumatu meestel, eks, et Kristo oli puudu. Aga täna mehed on terved ja kindlasti on tahtmist täis ja loomulikult on nii-öelda Kalevi spordihalli parem minna mängima 2-1 eduseisust, eks, et ses suhtes ma ei näe probleeme, et miks me peaks täna selle mängu ära andma, et kõik peaks okei olema. Kas täna siis põhirõhk läheb kaitsetööle või on oodata jälle ühte suure skoorilist mängu? Noh, ses suhtes ei saa nüüd ütelda, et eks, et me mängime nüüd ainult kaitset ja nii-öelda skoori suhtes ka sedapidi, et me ei taha mängutempot alla tuua, me tahame tempot üleval hoida, me arvame, et see on üks meie trumpe kiirelt mängida, aga no ega see ei tähenda nüüd, et me laseme vastastel samamoodi vastu visata, eks, et igatahes tempo üleval hoida, kontrollida nii-öelda rumalad eksimusi vältida, meil on mõned sellised söödud, mida tahetakse panna, eks, et eelmise mänguga ka kolmas veerandajak tegime 0 palli kaotust ja sellega tuli ka see vahe sisse, eks, kohe ja neljas veerandajak ainult 3 palli kaotust. Et kui me suudame just need rumalaid pallikaotseid vältida, saame loogilise viskeni, võitleme ründelauas, nii-öelda mängime mõistusega seda mängu, siis ei tohiks probleeme tulla ja küll see skoor ka siis jääb nii-öelda madalam. Et siin on ju 1000 korda targemadki mehed üteldud, eks, et rünnakuga võidetakse mänge ja kaitsega võidetakse tiitleid, et ilmselgelt on vaja nii-öelda kaitses paremini pidama saama. Aitäh, Arko, ja edu tänaseks mänguks! Ja nüüd edasi kommentaatorite pulti. Tere ka minu poolt kõikidele tipikas.tv vaatajatele. Minu nimi on Mihkel Tammo ja koos Eigo Randmaga üritame tänasel kohtumise täies mahus teieni tuua. Ning mängijad juba käib mängijate tutvustamine.
mõlemad võistkonnad mängivad täpselt samas koosseisus kui eelmise mängu. Tagasi on vigastatud olnud Risto Orula kui ka Tallinna Kalevi pool, kui mõlemad mängud mänginud, kui esimeses mängus väga kahvatanud Raido Roos on nüüd täielikult terve ja võistkonna juures. Ja kui nüüd minna veel tagasi selle eelmise mängu juurde, mis toimus siis Kalevi spordihallis ja mille TTÜ võites viigistas seeria 1-1, siis eelmises mängus tehti ka omamoodi rekordeid. TTÜ sai vabaviskeid proovida koguni 63 korral, tabades neist 47 viset ja tegemist on veel mitteametliku, kuid üsna kindlalt uue korvpallimeistriliiga rekordiga. Ja Kalevi meeskond muidugi tegi oma poolt sellise panuse, et vastasele tehti suisa 39 viga. Ja mis on kummaline on see, et vilega polnud rahul mitte ainult Kalle Klandorf, kuid ka Aivar Kuusmaa, kes ütles, et nende vastased tegid nende vastu justkui sihilikult vigasid ja seda mitte vähe. Ju siis oli strateegia selline, et üritati seda seeriat juba varakult ära lõpetada, et võitlusvaim maha tõmmata. Rääkides eelmise mängu parimatest, siis Travis Reed oli Kalevi pool taas üle platsi mees, visates 18 punkti, kuid seekord panustas ta ainult 3 lauapalli, mis on tema kohta ilmselgelt vähe, kuid samas jäi ka mänguminuteid tal väheks, ainult 22 seekord. Ära võiks markida veel Veljo Varese esiletõusmise võrreldes esimese mänguga, et kui esimene mäng teda peaaegu näha ei olnud ja tema arvele jäi 8 punkti, siis eelmine mäng juba 17 punkti ja oli täitsa mehe eest väljas. Esimeses mängus oli muidugi Veljo Vares oli ka vigadega hädas päris lühikeseks ja tema mänguaeg seekord. Ja kui rääkida siis TTÜ poolelt, siis esimeses mängus mitte nii silma paistnud Kristjan Make oli täiesti väljapaistev see mäng ja viskas 23 punkti, seejuures sai 14 korda proovida vaba iset. Ja nagu ka sai meie intervjuus enne mainitud, siis Reimo Tamm panustas omalt poolt 20 punkti ning tema kasutada oli suisa 15 vabaviset. Ja mõlemad mehed viskasid seal juures 11 vabaviset sisse, nii et täiesti okei protsendiga. Suhteliselt haruldane nähtus ikkagi, et peaaegu pooled TTÜ punktidest tulid siis vabaviskejooned. Ja veel tasuks esile tuua Kaido Saksa panust kindlasti eelmises mängus. Kui esimene mäng, mees mängis 6 minutit, jõudis sellega ajaga visata 2 punkti, siis eelmine mäng 17 minutiga 16 punkti, mis on täiesti super tulemus. Kindlasti parim TTÜ vahetusmängija selles mängus. Võib oletada, et kui KML-is valitaks parimaid vahetusmängijaid üldse, siis oleks ta üks esimesi kandidaate sellele auhinnale. Sest terve hooaja jooksul on ta vahetuses sekkunud väga edukalt. Ja meeskonnad juba tulevad platsile. TTÜ alustab siis koosseisus number 11 Reimo Tamm, number 21 Joosep Toome, number 12 Kristjan Make, number 5 Risto Orula ning number 6 Joosep Pokla. Tallinna Kalevi poolt väljakule jooksmas number 5 Veljo Vares, 6 Raido Roos, Nick Covington number 10, Travis Reed number 13 esimest korda alustamas seda seeriat algviisikus ning number 15 Chad Barnes. Huvitav, millest see muutus siis Kalle Klandorfi strateegias? Eelmine mäng tundus minu jaoks just kahtlane see, et Travis Reed mängis nii vähe. Ju siis on see kuidagi ka tema kõrvu kostunud, et on mees kohe algviisikus Andre Pärna asemel väljakule usaldatud. Ning kohtunik Martu Hendrik teeb pette. Ning Joosep Toome võidab hüppepalli. TTÜ alustab oma esimest rünnakut. Ja hea sööt Kristjan Makelt. Kuid Joosep Pokla, kes on selles seerias ilmselgelt olnud varjus, eksib sellel viskel. Ja korvi all oli muidugi juba kontakt ka, aga mitte piisavalt suur, et sealt midagi vilistada. Tallinna Kalevi poolel on muidugi väga edukalt siin seerias tegutsenud Chadwick Barnes. Ja Raido Roosilt hädavise viimasel sekundil, mis ei puuduta isegi rõngast ning rünnaku õigus läheb üle TTÜ-le. No, esimesed pool minutit on olnud
väga siuke tagasihoidlik. Rääkisin täna siin ühega ka Tallinna Kalevi mängijatest, kes märkis just, pidas oluliseks märkida ära, et selle mängus sõltub kõik kaitsest. Just 2 esimest mängu ei ole kaitset eriti mängitud. Ja Reimo Tamm avab skoori. TTÜ ees 2-0. Kindlasti on vaja TTÜ-l kohe alguses initsiatiiv haarata, kui seda mängu võideta soovitakse. Veljo Vares tuleb siin sisse, kuid TTÜ-l on all 2 suurt meest vastas, nii et tuleb välja sööt Raido Roosile. Tuleb järjekordne hädavise. Ja jälle Roos ei suuda rünnakut edukalt õpetada. Ja kas näeme esimest pealtpanekut? Ilus pool kiirrännak TTÜ klubi poolelt ning Toome lõpetab rünnaku pealtpanekuga. Ja vale sööt Nick Covingtoni poolt. Ja Kalle Klandorf märkas, et asjad ei lähe nii, nagu peaks ja võttis juba aja maha, kui mängitud on kõigest 1.35. Tundub, et Tallinna Kalevi mängijad on kuidagi eelmisest mängust mõjutatud. Et see seeria viigistamine 1-1, see on mõjunud neile. Kui esimeses mängus suudeti visata esimesel veerandajal 29 punkti, siis praegu ollakse veel 0 peal. Üldiselt nad lahendasid oma eelmistes mängudes oma rünnakuid palju kiiremini ning see viskepositsioon leiti mõne sekundiga, võib-olla seal 10 sekundiga rünnaku jooksul, aga täna on siis nagu rünnakud on nii pikaks veninud, et ei tule nagu seda kõige lihtsamat ja paremat lahendust, on raskelt lõpetatud. Võib olla ka sellega tegu, nagu Arko Pakas arvas, et Tallinna Kalev pole oma mängu muutnud. TTÜ oskab selle vastu juba kaitsta ja nüüd peavad mehed leidma uusi lahendusi. Ning mäng jätkub küljaudist. Orla peab palli mängu. Tallinna Kalev on üle välja peal lausa. Ei karda end ära väsitada. Ja seda strateegiat oli näha ka juba esimeses mängus mõlema meeskonna kasutuses. Ja Joosep Pokla, 2 punkti. TTÜ ees juba 6-0. Chad Barnes palliga, Travis Reed, Nick Covington, kas võtab 1-1 ette? Võtab, kuid vilistatakse siit viga Reimo Tammele. TTÜ on mänginud head abistavat kaitset. Alati on tõmmatud ründava mehe peale kokku ning seekord küll viga, aga keegi pole veel korvi alla välja jõudnud. Vares palliga, jälle Roos. Kuid eksib ka sel viskel. Reimo Tamm viib TTÜ väed taas rünnakule. Ei õnnestunud siin kiirega, nii et nüüd võetakse positsiooni rünnak ülesse. Make palliga, Hopla ning teeni pea. Iga läheb ilmselt Raido Roosile. Mõlemad võistkond on teinud ühe vea ning jätkatakse otsaudist. Raido Roos on küll silma torganud, aga just mitte kõige paremate asjade poolest. Pealevisked on tal 3-0. Muidugi 2 korda on tema peale jäänud see viimase sekundi rünnaku lõpetamine ehk hädavise. Ja taas Joosep Pokla. Nüüd TTÜ üritada pikema rünnakuga korvi leida. Reimo Tamm, kuid kaotab palli. Ja Nick Covington tuleb kiiresti palliga üle. Kas järgneb pealevise? Kuid ei taba. Ja, isegi rõngast läks see vise mööda. Joosep Pokla eksib, saab ise ründelaua ning vormistab selle korviks. TTÜ on alustanud mängu väga võimsalt. Juba juhitakse 8-0. Esimese 3 minutiga Tallinna Kalevil pole õnnestunud veel korvi visata. Ja ründeviga Nick Covingtonile. Tundub, et Tallinna Kalev on krampis. Ja Kalle Klandorf on sunnitud juba võtma teise time-outi. Ilmselgelt on TTÜ teinud väga head tööd ning selleks mänguks on valmistatud väga põhjalikult. Kui rääkida selle hooaja põhiturniiri mängudest nende 2 võistkonna vahel,
siis TTÜ juhib seda 3-1. Esimene mäng võideti seisuga 84-66, teise võitis Tallinna Kalev 84-72, kolmanda ja neljanda aga taaskord TTÜ. Et kas see võib ennustada ka selle seeria lõpptulemust, ei oska öelda, kuid kõnekas fakt on see siiski. No eks kõik korvpallisõbrad kindlasti loodavad rohkem põnevaid mänge. Aga antud võistkonnad muidugi loodavad, et lõpp on nii kiire kui võimalik. Küsisin täna ka ühe Tallinna Kalevi mängija käest, et mis ta arvab, kui tänane mäng kaotatakse, kas siis on ka seeria läbi. Kui tema ütles, et ei, see ei pruugi absoluutselt nii olla, et me võime vabalt näha ka 5. mängu ja 2-2 seisu. Kusjuures tänaseks on siia TTÜ spordihoonesse publikut juba kogunenud päris kena number, tunduvalt rohkem, kui seda oli esimeses mängus. Olla paneb palli uuesti mängu. Eks need pinevad mängud toovad rahvast saali juurde. Reimo Tamm. Joosep Pokla proovib 3 punkti viset ja tabab. Väga võimas algus TTÜ poole. 11-0. Poklal on kirjas juba 7 punkti, millega ületas eelmise mängu tulemusel. Meil viskas 6 punkti. Chadwick Barnes palliga, Reed, Covington. Välja Vares. Söödab välja Raido Roosile, kes murrab sisse. Söödab Travis Reedile ja siit tulevad ka Kalevi esimesed punktid. Suhteliselt kindla valik. Travis Reed on olnud siis see mees, kes selles seerias tabanud 21 peale viskas 17. See on 81%. Et albu viskeid ta ei tee just. Ja visanud üle 20 punkti mängust. Ja Raido Roos, 3. avab ka oma isikliku punktiarve lõpuks. Tundub, et teine Tallinna Kalevi time-out oli produktiivsem kui esimene, sest Tallinna Kalev ärkas ja on visanud 5 punkti järjest. Tundub, et see vise vist märgiti siiski 2 punkti viskaks. Vabandust, minu. Seis siis 11-4. TTÜ vastab. Taaskord Joosep Pokla. Ja seekord jällegi 3-sega. Pokla arvel siis 10 punkti juba. Kui esimeses mängus viskas ta 3-seid 4-3, siis täna tundub, et see on plaanis üle teha 2-2 hetkel. Mitu korda on Vares jäänud korvi all nüüd Toome vastu, aga... Ja Chad Barnes pääseb üsna vabalt viskele ja vormistab 2 punkti. Make paneb kõrgelt katte. Ja Reimo Tamm otsib. Jäi küll vabaks, aga... Nüüd Joosep Poklalt vale sööt. Kiirrünnaku võimalus, Chad Barnes lõpetab selle. Seis on 14-8 TTÜ kasuks. Ja tundub, et on tulemas ka esimesed vahetused TTÜ poolelt. Mäng on tulemas number 14 Margus Klementsov ja number 6 Kaido Saks. Toome eksis nüüd viskel, Travis Reed lauas ning Vares kiirelt vastu. Ei suutnud tabada. Ja TTÜ-l kiirrünnak. Kristo Arula vormistab 2 punkti. Vaatasin ka eelmises mängus vormistasid mõlemad võistkonnad oma kiirrünnakut 100%. Tundub, et nii läheb ka täna. Covington nurgalt, pall teele ja sisse. No, Klandorfi mehed on nüüd saanud hoo sisse. Ja on TTÜ kord tarvitada esimest time-outi. Rääkides veel nendest põhiturniiri omavahelistest kohtumistest, siis julgen väita, et need kõik mängud otsustati ära 3 veerandajaga. Et huvitav oleks näha, kas nii läheb täna või näeme põnevat heitust lõpuni. Et ka eelmine mäng tundus nii minevat, kuid Tallinna Kalev polnud oma viimast sõna veel öelnud ja viimase 5 minuti jooksul suudeti visata täiesti müstiliselt 29 punkti, nii et see on täiesti uskumatu näitaja. Ja suudeti veel mäng põnevaks teha. Ju siis koduväljakul veel üritati rahvale viimast võimalust pakkuda. Kõik vahetusmängijad, kes sisse tulid eelmise mängu lõpus, viskasid ka kõik visked sisse.
kuid au tuleb anda Kuusmaale, kes juba sisse vahetatud vahetusmängijaid välja ei vahetanud. Ja tundub, et ka Glandorf pakub täna oma põhimeestele rohkem mänguaega. Siiani pole ta ühtegi vahetust teinud. Ja Reimo Tamme käes pall. Margus Klementsov saab esimest korda palli puutuda. Kaido Saks, kes siis eelmises mängus sekkus väga edukalt ja otsitakse sinna korvi alla. Küsib seda palli Joosep Toome, kuid talle see ei jõua. Ja Klementsovi ise keerab rõnga seest välja. Ja laud kuulus välja Varesele ja juba on Tallinna Kalevile keskjoone. Ja proovib välja Vares kolmest, kuid ei õnnestu. Ja ründalaud Chad Barnesile. Nüüd ei vist natuke liiga kauaks ei mõtlema viskal. Nick Covington. Chad Barnes, palli saab Raido Roos. Ja välja Vares, rünnaku lõpuni 6 sekundit. Ja tegi kahekordse välja Vares. Üsna harv nähtus nii kõrgel tasemel. Siis kui Vares oli silmitsi siin Toomega korvi all paar rünnakut tagasi, siis ta ei hakanud ette võtma, aga Kaidu Saksa kohta tundus arvavat, et jõud käib üle. Ja Orula tuleb siit palliga üle. Põrgatab ja paneb kohe peale. Ja tabab. Kui enesekindlus on nii kõrge, siis miks mitte? Ning TTÜ on tabanud juba 3 kaugiselt. Seda ka 3 üritusel, 100%-liselt. Roos. Otsitakse Travis Reedi, kuid Joosep Toome on kogu aeg kehaga vahel. Nüüd Covington tabab raske viske. Tabab väga raske kolmest. Ja vähendab vahe 5 punkti peale. Ollakse tagasi mängus. Veerandaja lõpuni napilt üle 2 minuti. Seis 19-14, TTÜ kasuks. Taas Risto Orula, 3 punkti. 22-14. TTÜ tabanud täna 3 punkti viskeid 4-4. Orula ja Mokla mõlemad 2-2. Mida enamat võikski tahta. Jällegi Travis Reedini ei jõua see pall. Nick Covington taas kord palliga. Mees, kes on juba tabanud ka 2 3 punkti viset. Saadab jälle palli teele ja tuli ka kolmas. Suhteliselt viskekontserdiks on läinud siin. Tundub, et 2 eelmisest mängust tänane viskeprotsendi poolest erinev ei tule. Tuletan meelde, et mõlemas eelmises mängus oli võistkondade visketabavus üle 50, nii et väga kõrge. Klementsov palliga. Sööd Saksale. Saks viskab ning tabab ka tema. 24-17. Siis täna Kaido Saksa jaoks esimesed 2 punkti. TTÜ tabanud täna viskeid 13-10 ja 13-7 Tallinna Kalevi poolel. TTÜ võib siin uhkustada lausa uskumatult hea visketabavus. Klementsov on sunnitud Covingtonile vea tegema. Nick Covington siis hetkel Tallinna Kalevi resultatiivsem 9 punktiga. Ning Reimo Tamme asemel sekkub mängu number 8, Illimar Pilk, kes on selle seeria vältel korduvalt vägagi õnnestunult sisse tulnud. Näis, kuidas läheb täna. Ning ka Tallinna Kalev tegi oma esimesed vahetused. Mängu tuli number 10 Andre Pärn, number 4 Indrek Reinbok, number 7 Ju Rakenberg. Ju Rakenberg, kes esimeses mängus siin otsustavatel hetkel tabas väga olulisi viskeid ja lõpetas esimeses mängu 16 punktiga. Chad Barnes nurgas, ta katmas Illimar Vilk. Ning Saks saab näpud vahele. Pall jääb Tallinna Kalevile. Rünnaku lõpuni 12 sekundit. TTÜ vahetab. Risto Arula asemel tuleb mängu taaskord Joosep Pokla. Näis, kas ta oma 10 punktile lisase veerandaeg veel toob viimase 50 sekundi jooksul. Hakenberg saadab 3 teele. Nii taba. TTÜ-l nüüd veel kiirrünnaku puhul oleks olnud võimalus veel viskale pääseda. Kuid tundub, et mängitakse aeg lõpuni.
Illimar Pilk käib 3 punkti viskel. Ja Tallinna Kalev tuleb poolkiire rünnakuga. Kuid see siiski taandub positsioonirünnakuga. Ning Reinbok tagaba. Nurgast, see oli nüüd 3 punkti vise. 24-20 TTÜ-le. 10 sekundit veerandaja lõpuni. Mis on terve see seerias ilma paistunud on see, et Tallinna Kalev loodab oma 3 punkti visetele. Nii ka täna. Joosep Toome tegi palli kaotuse. Chadwick Barnes. Ei tavanud. Tundub, et siin Kiu Rakenberg ei märganud seda, et aeg hakkab läbi saama. Esimene veerandaeg lõppes siis seisul 24-20 TTÜ kasuks. Kuigi siis alustati väga võimsamalt mängu. Suutis Tallinna Kalev vahe suhteliselt väikseks tagasi. Võib öelda, et jällegi uskumatu viske tabavus mõlema meeskonna poolt. TTÜ on tabanud viskeid 14-10 ja Tallinna Kalev 16-8. Nii et üle 50% ja rohkem. Üldiselt play-off mängudes, kus on palju kaalul, siis tavaliselt nii kõrget viskeprotsenti ei ole näha. Kuidas sina võrdleksid tänast mängu esimese TTÜ-s toimunud mänguga ja esimese veerandajaga? Kas on midagi teisiti? No, selles mõttes on mängud sarnased, et ikkagi suhteliselt, nagu me oleme siin juba korduvalt ära märkinud, et mehed tabavad neid viskeid ikka väga-väga kõrge protsendiga. Selle koha pealt on kõik sarnane. Kui esimeses mängus suutis Tallinna Kalev visata 29 punkti esimesel veerandajal, siis täna 20. TTÜ muidugi esimeses mängus nii palju punkte ei visanud esimesel veerandajal. Selle poole pealt on seis täna palju parem. Siis TTÜ poolel võiks nagu arvata seda, et mehed on saanud siia play-off rütmi sisse rohkem, et on tegemist siiski noore võitluga. Jah, võib-olla see play-off esimene mäng oli natuke hirmutav veel. Esimene mäng tekkis kõigil kramp, et rääkides meeskonna ühest liidrist Joosep Poklast, siis täna 10 punkti esimese veerandajaga, eelmine mäng 6 ja esimene mäng küll 15 punkti, aga need 15 punkti tulid nii, et oli varjus. Ehk on see krambist vabanemine. Ning kohe jätkub mäng ning algab teine veerandaeg. Tallinna Kalev alustab koosseisus Chad Barnes, Indrek Reinbok, Andre Pärn, Travis Reed ja Kiu Rakenberg. Ehk siis sama koosseis, millega lõpetati ka esimene veerandaeg. Tallinna Kalev vastab omalt poolt Make, Saks, Pilk, Tamm ja Pokla. Ning Travis Reed viskab oma teise korvi selles mängus. Pokla palliga. Ja kes võtab Reinbok ette? Võtab. Ja tehti tema vastu viga. Ning see on veel Reinboki esimeseks veaks. Vise oli viskel, nii et järgmine 2 vaba viset. See mäng ei tööta 63 vaba viske tulemus, sest hetkel esimesel veerandajal tuli neid 0. Nii et mängu esimesed vaba visked. Esimene tabab. Tundub, et on loobutud sellest vigade hakkimise strateegiast. Teisel eksib. Laua saab Andre Pärn. Ja nüüd on tulemas kiirega, kuid Kiu Rakenberg pudistab seda palli. Pall jääb siiski Tallinna Kalevile. Pärn. Ja tavab. 3 punkti vise. Uskumatut kolmeste show'd näeme siin täna taaskord. Ning seis on viigistunud. 25-25. Illimar Pilk palliga. Tema vastas Chad Barnes. Ja läheb 1-1 tegema. Kuid ei. Saks saadab kiirelt palli teele. Kui suuda tabada. Pokla jälle lauast. Joosep Poklal 13 punkti. Suurepärane mängu algus tema poolt. Lisaks 3 lauapalli ja 2 resultatiivset söötu. Mees on tõesti hoos. Ilusti minnakse 2 mängiga peale Barnesile. Andre Pärn. Kehaliselt on ta kindlasti tugevam Makest, kui söödab siiski Reedile. Ja Reed. Tabab uskumatu hädaviske lauapõrkega, kui 1 sekund oli rünnaku lõpuni. Seis jälle viigis. 27-27. Tamm üritab vastata, kuid seekord ise ei taba. Ja Tallinna Kalev tuleb taas palliga üle.
Chad Barnes. ja jälle Reed korvi alt. Hea sööt Chad Barnesilt siit ka Travis Reedile. Oli ilusti mängitud rünnak Tallinna Kalevi poolt. Ja vaikselt on Reedi arvele kogunenud juba 8 punkti. Ja Tallinna Kalev esimest korda tänas mängus läinud juhtima. Nüüd küsib Make korvi alla palli. Saab selle lõpuks. Väga vihaselt võitleb temaga seal. Et Make ei suuda realiseerida seda ülekaalu pikkuses, mis tal oli. Nii Akenberg eksib söödul. Kaida Saks lükkas selle palli outi. Ning pall jääb Tallinna Kalevile, kes ka vahetab ning mängu tuleb number 12 Nick Covington. TTÜ poolel sekkuvad mängu number 5 Kristo Arula ning 21 Joosep Toome. Covington palliga. Tundub, et Nick Covington on täna ka ise teha. Travis Reed. Juba 10 punkti tema arvel. Ja temale omase hea visketabavusega, ta on tabanud mängust kõik 5 viset. Samamoodi oli TTÜ hädas ka Reedi visketabavusega esimeses ja teises kohtumises. Orula. Ja siin Reimo Tamm võimsa hüppega saab ründelaua ning sellest olukorrast viga Indrek Reinbokile, kellele see on teine viga. Orula alustas küll väga agressiivselt ning kiirelt tuli tal kogunes esimese veerandiga 10 punkti, kuid teisel veerandil enam viske täpsus ei ole nii hea. Tallinna Kalev on läinud maa alasse. Ja seda üritatakse murda 0-3-sega, et see ei taba. Tundub, et see on hetkel osutunud kasulikuks sama ala. Barnes saadab kiirelt 3 teele, kui eksib. Make Reedi vastu. Ja mis vilistatakse? Jooks. Üks vendadest Suslovits vilistas jooksu Kristjan Makele. Make oli siis eelmises mängus oli väga resultatiivne, viskas 23 punkti. Eelmises mängus Kristjan Make võib öelda, et täiesti domineeris. Täna me ei ole tema poolt selliseid esitusi seni veel näinud. Ja siiani on ta veel nulli peal. Andre Pärn Toomest mööda, söötele Riidile, kes tabab ka oma 6. viske väljakult. Uskumatu. No, Riid hoiab sinna korvi alla ja kui teised loovad teravust, siis on sunnitud talle peale minema. Riid lihtsalt jääb sinna vabaks. Kas võiksin lausa öelda nii, et Travis Reed on tõusnud tagasi vormi, mis tal oli mängides Kalevi Cramo hiilgeaegadel? Kui põhiturniiril ei olnud see mees seesama, keda ma olen harjunud nägema, siis praegu paremgi veel. Jah, kindlasti ju siis, kui hakkab juba play-off ning mängud lähevad tähtsamaks, siis tema kogemus, just see kogemus. Mees on ka oma üleliigsed kilod maha jooksnud ja käe täppi ajanud ja viskab kõik sisse, müts maha. Jah, väga kavalalt oskab sinna rünnakul õigesse kohta keerata, kus teha lihtne sisse visata. Tundub, et Pokla on tõesti oma kohmetusest üle saanud ning peale visked on tal väga lihtsalt tulema täna. No nüüd kumbki mees ei näinud vahepeal, kus pall oli, kui Make sai lõpuks selle kätte. TTÜ üritab kiiresti vastu tulla. Ja korv loeb. Need on täna Toome esimesed 2 punkti. Ja kohe järgneb ka vabavise. Joosep Toome kohta võib öelda, et kui Kärran Fischer välja jätta, siis põhiturniiri kõige kasulikum mängija, kui arvutada kasumlikku tegurit. Seda kindlasti, jah. Muidugi selles seerias võib öelda, et on suht vaikimisi oma ära teinud. Jah, kui nüüd põhiturniiril oli Toome kindlalt TTÜ liider nii punktides kui lauapallides, siis selles seerias ta on kahjuks natukene varju jäänud. Siinkohal tabab aga vaba viske. 3 punkti TTÜ-le sellest olukorrast. Seis on 33 Tallinna Kalevil, 30 TTÜ. Roospalliga. Barnes vabaneb. Ja 3 mehe vastu. Kui siit meie juurest vaatas tundus, et oli out, kuid. Jälle Toome vahet lõige. TTÜ kiirrünnak. Ja Reimo Tamm eksib, kui Toome parandab pea. Toome parandab, jah. Toome arvel juba 7 punkti. Ja Velja Vares suutis sellest olukorrast 2 punkti ikkagi teha.
mängutempo on siiski suhteliselt kiire. Ja punkte visatakse jätkuvalt palju. Kui mängida poole lõpuni 5 minutit, on mõlemal võistkonnal juba üle 30 punkti koos. Ja jälle Orula võtab Covingtoni vastu ette, kes on sunnitud seekord vea tegema. Talle on see alles teine viga. Vigadega hetkel kummaski võistkonnas probleeme ei tundu olevat. Üle 2 vea ühelgi mehel ei ole. Poklal kasutada 2 vabaviset. Esimene sees. 14 punkti juba Joosep Pokla arvel. See on rohkem ka kui tema põhiturniiri keskmine. Põhiturniiris viskas meeles keskmine 13 punkti. Ning tabab ka teise. Seis 34-35. TTÜ 1 punktises kaotusseisus. Raido Roos. Ja nüüd võiks öelda, et lausa tsirkuse viskega 2 punkti Tallinna Kalevli juurde. Ning Kalev jälle 3 peal. Tundub, et peale seda kiiret algust, mis TTÜ tegi, nüüd ei suudeta seda mängu, nii suurt muutust mängu tuua, et uuesti ette minna. Ja sinu väite ümber lükkamiseks TTÜ poolt kohe väga ilus rünnak. Oli mängitud hästi ja Kristo Orula vormistas selle. Ning Covington paneb kohe vastu. Väga raske vise. Ütleme nii, et Reimo Tamma pükstes hetkel olla ei tahaks, kui teda nii loputatakse. Ja kohtunikud peatavad mängu. Tundub, et Poklal kuskilt veri lahti. Või ei oskagi täpselt siin öelda, mis toimus. Klementšov teeb Poklale vahetuse. Ilmselt siis Poklaga mingi probleem oli. Ja Reimo Tamm viskab 2 punkti. Samuti on mees hakanud ärkama. See on tema 4. punkt. Ja Nick Covington. Ja tungib nüüd korvi alla. Ebaõnnestunud, kuid Veila Vares saab kaotatud palli ja viskab 2 punkti juurde. Ning meie tehnikud tõid meieni informatsiooni, et järgneva 20 minuti jooksul võib tulla väike tehniline katkestus ning ülekanne võib katkeda umbes 5 minutiks, kuid kindlasti jätkub ülekanne peale seda. Nii et kui pilt ka eest ära kaob, siis proovige mõne aja pärast uuesti. Siin tehti jälle viga Joosep Toome vastu, kes pääseb vabaviskeid viskama. No nüüd on TTÜ juba päris mitu korda sinna vabaviskejoonele pääsenud. Ja juba 5 vabaviset. Tallinna Kalev endiselt veel mitte kordagi. Joosep Toome ei eksi. See on tema 7. punkt, nii et ka on tõusnud esile. 7 punkti poolega, ei ole halb tulemus. Kas tuleb ka 8? Tuli. Ja, tegelikult siis suisa 9. TTÜ veel 2 punkti siis kaotusseisus. Seisuks 40-42 TTÜ poolt vaadatuna. Veila Vares toob palli üle. See on kummaline nähtus. Tallinna Kalevil hetkel väljakul ka kõik 3 välismaalast, kelledest oleme aus, sõltub nende mäng ka suures osas. Riid on jälle 300 palliga. Ja Nick Covington hästi ootas ära selle hüppe, kuid Riid on korvi all vaba. Ja läks pall käest. 2 sekundit, 1. Ja see vise nüüd rikkus Travis Reedi viske tabavuse. Poole lõpuni 3 minutit. Kui rääkida veel Tallinna Kalevi välismängijatest, see, mille mäng paistis silma, huvitav nüanss. Kristo Orula 3 punkti visajad vahepeal. Kui Tallinna Kalevi time-outid näevad välja niimoodi, et iga mängija, välismängija jaoks on 1 treener ning Eesti mehed vaatavad seda kõike pealt. Kui Margus Klementsov võtab siin Nick Covingtonit palli lihtsalt ära. TTÜ oli läks siis vahepeal ette 43-42. Tampalliga, raske vise. Ei suutnud sisse visata ja kohtunike vilistanud viga ka. Ja Kristo Orula 3-3 punkti visked täna, nii et mees on haigusest taastunud, võib öelda. Nüüd Riid võtab korvi all ette, TTÜ 2 mängijaga peale.
ja söötis välja sealt. Nüüd peaks ju keegi kuskil vaba olema, kuid Barnes teeb ise. Mees, kes on ka just play-offides nüüd esile tõusnud. Kui põhiturniiri viimastes mängudes talle mänguajaga nii palju ei jagunudki, siis täna on tema arvel juba 6 punkti. Ning Make vastama omalt poolt korviga, väga raske korv. Heitlus on väga tihedaks läinud. Tundub, et täna võrreldes eelmiste mängudega kasutatakse vähem vahetusmängijaid. Mõlemad meeskonnad kipuvad usaldama oma põhitegijaid. TTÜ küll vahetas korraks, kuid vahetusmängijad on jõudnud tagasi pingile. Viimase 3-4 rünnakuga on juhtpositsioon kogu aeg vahetunud. Hetkel juhtimas siis TTÜ 45-44. Esimese poole lõpuni 1 minut ja 35 sekundit. TTÜ poolelt tuli platsile number 8, Illimar Pilk. Barnes palliga. Kas läheb jälle viskele, kuid nüüd koperdas ja TTÜ-l kiirrünnaku võimalus. Ning Toome võtab jälle vahelt lõike. Toome Pokla ja Pokla lõpetab. Kui ma ei eksi, siis Toomel peaks juba 3. vahet lõige olema selles mängus. Raido Roos palliga juhib vägesid. Indrek Reinbok. Mängitakse kattest. Ja Velja Varese vastu teeb oma esimese vea Illimar Pilk ja see vise tabas koos veaga. Vares võttis ilusti positsiooni sisse ning Illimar Pilgul polnud midagi muud teha, oli sunnitud selja tagant vea tegema. Selle viskega suutis Tallinna Kalev vähe vahendada taas minimaalseks. Näis, kas Velja Vares ka seisu viigistab. Nii on. Time-out läksid TTÜ korvpalliklubile, kellel see on teine. Veerandaja lõpuni veel 54 sekundit. Ja võib öelda, et tänane mäng tõestab taas seda ebareeglipärasust selles seerias, et viske tabavus tõuseb võrreldes põhiturniiriga. See on üsnagi märkimisväärne, arvestades tavaliselt toob see kaasa närvipinget ja visked enam ei taba. Mingi hetk peab see lagi vastu tulema. Kõiki visked ei saa ju sisse visata. Näis, kas täna jääb ühe võistkonna viskeprotsent alla 50, hetkel julgen kahel selles. Ja tundub, et ka skoori osas järgi andmisi ei tule. Kui siiani on keskmiselt seerias viskanud Tallinna Kalev 97 ja TTÜ 94 punkti, siis täna on poolajaga mõlemal juba 47 punkti kindlasti koos. Nii et samas graafikus. Ning tere tulemast pildist tagasi TTÜ spordihoonesse. Esimese poole lõpuni mängida veel napid 20 sekundit. Meil oli siin väike tehniline katkestus, kuid nüüd oleme jälle teiega. Ja vahepeal, kui pilti polnud, siis sel ajal tegi Illimar Pilk selle tagasi, mida Velja Vares talle tegi. Tagasi veaga korvi ning lisas vaba viske. Ning Tallinna Kalevil nüüd viimane võimalus veerandaja küll korvi teha. Hetkel 3 peal, 50-47 TTÜ.
Vares palliga. Läheb ise lõpuni välja. Kuid tegi jooksu. Hendrik vilistab sealt jooksu, seal ei ole midagi vaielda. Kuid on täiesti endast väljas Veljo Vares. Ning TTÜ poolel tulevad vahet siis sisse number 5 Pokla ning 16 Saks. Mängida 3,2 sekundit. Liit loodetakse veel korvi teha. Kalev toob platsile Pärna. Mida siit 3,2 sekundiga suudetakse välja tundub, et tuleb vale sööt. Ja kiire sööt läks üle poole platsi. Tamm oleks peaaegu selle kätte siit saanud. korvi nüüd ei tulnud ning selle poole ja võitis TTÜ 50-47. Nagu võite ka ekraanilt hetkel näha. Tundub, et on oodata väga tasavägist teist poolaega. Kuid vaheajal ei tasu lahkuda meie eetrist, on oodata intervjuud Tartu Ülikool Rocki abitreeneri Gert Kullamäega. Ning esimese poole resultatiivsemateks mängijateks on kujunenud täna siis Joosep Pokla TTÜ poolel 17 punktiga. Kristo Orul on visanud 13 punkti. Siis Tallinna Kalevis on jällegi välismängijad Travis Reed ja Nicholas Covington, mõlemad visanud 12 punkti. Ja neile assisteerib siis kolmas välismängija Chad Barnes 6 punkti ning Veljo Vares eestlaste parimana on lisanud siis 7 punkti hetkel. Kui mis esimesest mängust tuleb välja, on see, et lauapallid olid üsna võrdsed ning see võimaldas Tallinna Kalevil mängus püsida, siis teise mängu võitis TTÜ kindlalt lauapallides. Ja hetkel on taas lauapallid võrdsed 11-11 ja sellest, ma arvan, sealt annab otsida ka seda üsna võrdset mänguseisu hetkel. TTÜ pikad ei ole neid laudu kätte saanud. No ja kui poisid kõik viskid sisse viskavad, siis on neid lauapalle raske leida ka. Tänases mängus siis 2 punkti vikskeid on mõlemad võistkonnad tabanud peaaegu 75%. Ning tere tulemast tagasi TTÜ spordihoonesse. Minu kõrval on Tartu Ülikooli Rocki abitreener Gert Kullamäe. Tere, Gert! Tere! No mis sind siia Tallinnasse mängu vaatama tõi? No ma elan Tallinnas ja mul on täna oli vaba päev, et mõtlesin, et tulen vaatan suurt korvpalli. Praegu on teil Rockil on vaba aeg, et kuidas seda vaba aega kasutada? Kas praegu käivad kõvad treeningud? Ei, meil oli 3 vaba päeva jah, ja nüüd homsest sõidame Käärikule ja hakkame ise valmistuma Eesti meistri või siis poolfinaalideks, nii et täna viimane vaba päev, et siis aga nagu näha, ma veedan seda ka korvpallisaalis, nii et Vastane tuleb teile siis teisest veerandfinaalpaarist, kus on vastamisi Valga ning PC Kalev Cramo. Et hetkel, mis te ise arvate, kumb sealt tuleb siis? No tundub, et see seeria on läinud nii, et Kalev on ikka vähe kindlamalt mänginud, et eks 2-0 on ees, et ma usun, et ju see Kalev ikka on, aga no mine sa tea, ega üks mäng korraga ja me valmistume praegu nii-öelda mitte taktikalises plaanis, vaid pigem oma rütmis, nii et me nagu praegu ei ootagi kumbagi, et me pigem hakkame oma asjaga tegelema. Kalev on olnud siis teil päris mitu aastat järjest finaali vastane, seekord siis võib-olla on lootust, et tuleb poolfinaalis vastu, et kas siis poolfinaalis on juba pinge sama kõrgel, kui varem on olnud finaalis? No ma arvan, et ega siin tuleb hakata vaikselt algusest pihta, et kuna see aasta on poolfinaalis Kalev, siis ma arvan, nii nagu me oleme sügisest peale võtnud üks mäng korraga ja ei ole nagu mõtet sündmustest ette rutata, et keegi kuskil mingit kohta ei kingi, et siin juba veerandfinaalidki näitavad, et on väga huvitavad lahingud, nii et üks mäng korraga ja siis vaatad pärast seda mängu, vaatad, kus kohas oled, nii et pikaajalisi plaane pole mõtet pidada praegu. Alles lõppes ka teil hooaeg Balti liigas, seekord Final Fouri küll ei jõudnud, aga üldiselt, kuidas jäite siis Balti liiga hooaega rahule? Noh, tunded on, niisugused vastakad tunded on, et ega ütleme, hooaeg algas meile Balti liigas arvestades väga kehvasti, et kaotasime väga palju punkte ja seda tuli hakata mingil hetkel nii-öelda tasa tegema, et siin uue aasta sees jaanuar-veebruar me olime, ma arvan, mängisime väga häid mänge just Balti liigat silmas pidades, aga noh, ütleme nii, et see play-offis siis mõru maik jäi suhu nii-öelda, et mängisime ju tegelikult esimese mängu väga hea ja selle pinnalt, noh, lootsime kõik,
et suudame seeria kodus ära lõpetada, kahjuks nii ei läinud ja võrdsete heitluses üks pidi Final Fourist loobuma ja kahjuks oli meie, nii et selles mõttes on nagu mõru maik siiamaani suus, jah. Aga kui nüüd vaadata vastu järgmisele hooajale, et üldiselt kas mängijate rivistus jääb enamasti samaks või on oodata siin mingeid uusi mängijaid ka jälle? No ma arvan, sellest on veel vara rääkida, et me omavahel treenerid oleme nagu mingisuguseid jutte omavahel pidanud ja mingid plaanid on, aga ma arvan, et praegu on nagu mõistlikum nagu keskenduda ikkagi selle hooaja lõpule ja siis hakata uuesti komplekteerimisega tegelema, et praegu nagu peaks keskenduma nagu selgelt ühele asjale, aga noh, nagu ma ütlesin, et mingeid mõtteid on ja omavahel me asju arutanud oleme. Et hetkel on siis veel sihiks Eesti meistritiitel? No ma arvan, et praeguses seisus on 6 meeskonda veerandfinaalpaaridega kokku, siis ma arvan, et kõik need 6 meeskonda tahavad meistriks tulla, nii et me ei saa ka teistest erineda. Siiski võtate igat mängu kui ühte mängu korraga, jah? No nagu ma ütlesin, jah. Aitäh sulle, Gert, ning soovin veel tänaseks õhtuks häid korvpallielamusi. No aitäh ja teile ka jõudu. Ning tere tulemast tagasi jälle siia TTÜ spordihoonesse. Mõlemad meeskonnad on naasenud platsile, teevad ettevalmistusi teiseks poolajaks. Enne kui teine poolega hakkab, analüüsime pisut esimese pooleja statistikat. Jälle tuleb nentida, et mõlemad võistkonnad on väga täpse käega neid viskeid sisse saatnud. Mõlemad võistkonnad on siis visanud üle 70% või vastavalt siis TTÜ tabanud viskeid 70%-liselt ning Tallinna Kalev 73%-liselt. Lisame siia veel 3%, mis on Kalevil 50 ja TTÜ 45,5, nii et jällegi üle 40% on juba väga hea tabavus. 3. poolelt võiks veel esile tuua, et Kristo Arola ja Nick Covington on siin omavahel vist 3. viskevõistluse püsti pannud, et hetkel Covington juhib, on visanud 4-4, Kristo Arola 3-3, et mehed ei eksi täna. Travis Reed muidugi madistab omaette korvi alt tabanud kõik viskad 6-6. Saatis teile ka ühe häda 3, kuid seda ta kahjuks ei tabanud. No selle anname talle andeks ja võime öelda, et on täna siiski olnud pea eksimatu. Ja trennis ta vist seda viset ei ole veel harjutanud. Viimasel ajal vähemalt. Tema leib on seal 3 sekundi jalas, nagu me teame. Aga üldiselt vaadates siin ka muud statistikat, siis pallikaotustes näiteks Tallinna Kalevi poolel Veljo Varesel 3 pallikaotust ning ka Nicolas Covingtonil 3 pallikaotust. Võib-olla esimese poolaja kohta ja ühe mehe kohta on see päris palju. TTÜ poolel on samuti 3 pallikaotust Joosep Poklal, kes alustas mängu väga efektiivselt. Esimesel veerandajal viskas 10 punkti ning poolajaks on veel punkte juba 17. Mida võiks veel siin öelda, et kui mõlemad võistkonnad eelmistes mängudes on minu arust üsna palju katsetanud koosseisudega, siis tundub, et on lõpuks leitud seeria jaoks sobivad mehed. Et mõlemad võistkonnad on kasutanud 8 mängijat ja vahetusmängijad ei ole siin nagu, on pigem jäänud statisti rolli. Ja tundub, et asjad on paika loksunud. Vahetusmängijatest siis Kaido Saks 2, Illimar Pilk 3, Marus Klementsov 0 TTÜ poolt, vastu panna siis Indrek Reimbo, kes tabas ühe 3, Akenberg 0 ja Ander Pärn siis ka tabas ühe 3, et siis 6 punkti Kalevilt ja 5 punkti TTÜ-lt vahetusmeestelt, et 50 ja 47 võiks olla suurem see osakaal, mis seal salata. Sa mainisid siin, et eelmises mängus realiseerisid mõlemad võistkonnad kiirrünnakuid 100%-liselt. Täna see päris nii pole olnud. TTÜ on saanud 5 võimalust kiirrünnakut lõpetada, edukalt teinud seda 4 juhul. Tallinna Kalev 3 kiirrünnakust 1 edukalt lõpetanud. Ja oleme teile veel võlgu selle mängu kohtunikud, kes on täna siis Mart Uue-Hendrik, Timo Suslov ja Rain Rannamets. Kui võibki öelda, et teine poolega on algamas ja mängijad on väljakule jooksmas. Lisaks veel välja tuua, et siin arvatava pealtvaatajate arv on praegu umbes 450-500 inimest. Tundub, et Tallinna Kalev on teinud ühe muutuse oma algviisikus, isegi 2 muutust. Andre Pärn ja Kiur Akenberg on uued mehed alustamas teist poolaega. Neile sekundeerivad samad mehed esimesest poolajast Nick Covington, Travis Reed ja Raido Roos. TTÜ alustab teist poolaega samamoodi nagu esimest.
number 10 Reimo Tamm, number 21 Joosep Toome, number 6 Joosep Pokla, 5 Kristo Orula, 12 Kristjan Make. Ja miks Tallinna Kalevi poolt sellised vahetused? Ilmselt treener ei olnud lahul Chadwick Barnesi panusega ja Veljo Varese kohta võib öelda, tal on 3 viga. Kindlasti tahab Klandorf, et Vares mängiks ka viimasel otsustaval 4. veerandajal. Kui vahepeal TTÜ alustab 3. veerandajaga oma esimese korviga ja selle viskab Joosep Pokla taas, kelle arvel juba 19 punkti. Hetkel siis TTÜ juhtimas 5 punktiga, 52-47. Pall uuesti Tallinna Kalevi käes. Covington, jälle raske vise, Reimo Tamme käsi oli praktiliselt peal, aga... Näis, mis sellest Kristo Orula arvab. Kas tabab tal vastuseks 4. viske? Toome otsib siin, kellele palli anda. Ja vilistavad üsna kerge vea Andre Pärna kohtunikud. Rain Rannametsa poolt siis see vile. Kui minna veel tagasi ja Covingtoni juurde, siis suhteliselt vähe valib see mees, kas visata või mitte. Enamasti läheb see pall ikka teele. Ja Reimo on väga raske läbimurre. Ja nagu siin just ütlesin, Andre Pärnal kerge viga, siis ka teine kerge viga. Seda siis ainult 1 minutiga teisel poolel. Kuid need olid ka ta esimesed vead, nii et vigade oht teda veel ei hirmuta. Palli paneb mängu TTÜ otsajoonel. Ja nagu ütlesin, ei, ka Orula eksib. Ilusti vabalt 300 taha palli nurka. Kuid ei suutnud seda sisse visata. Ja taas võib täheldada pisikest kohtuniku esinemist, kui vilistatakse Kiu Rakenbergil ka üsna lihtsalt lauavõituses viga. Taas pall TTÜ-le. Make mööda Viljajoont. Riit tuli vastu, ei saanud sealt minna. Ning Poklale palli kaotus. Siin pingutati natuke üle selle rünnaku ülesehitusega. Joosep Pokla 19 punkti, kuid tundub, et mees ei ole palliga täna just kõige paremini ringi käinud. Ja see peaks tal juba 4. palli kaotus olema. 4 palli kaotust on juba palju, oleme ausad. Kiu Rakenberg sõidab välja Pärnale. Mees ei eksi. Vabalt. Ja sisse. Vahe väheneb 2 punktile. Andre Pärn tuntud kui hea 3 punkti viskaja hoolimata oma 2-meetrisest kasvust. Täna 3-2-2. Make käes pall. Ei ole tal kuskil sellega minna, annab Orulale, kes proovib jälle 3. Ja tabab. Tabab ka tema. Rääkides Covingtoni Orula 3 punkti viskavõistlusest, siis mõlemad mehed täna 5-4. Ning jätkub sama trend, mis esimesel poolel ja üldse selles seerias. Oleme ausad, 4 3 punkti viset juba 3. veerandaja alguses on väga hea tulemus. Nüüd on Tamm on sunnitud Akenbergile vea tegema. Akenbergi kasutada 2 vabaviset. Reimo Tamm 3. viga. Kui üheks seeria oluliseks faktoriks on peetud Reimo Tamme mängu, 2 esimest mängu väga hästi mänginud, siis täna 4 punkti. Kuid mis TTÜ-d hetkel nagu päästab, on see, et tema asemel on täna siis tõusnud esile Joosep Pokla, kes vastupidi 2 esimest mängu oli varjus. Ja Kiu Rakenbergil 1 vaba vise veel kasutada, esimesel eksis. Ja Tamm on kindlasti oma meeskonnale kasulik ka teistel viisidel kui ainult skooritegijana. Resultatiivseid sööte täna tarvel 3. Eelmises mängus tuli neid kokku 3 ja esimeses 4. Nii et selles suhtes on ta täna tõesti rohkem silma paistnud. Joosep Pokla võtab ette 1-1 Kiu Rakenbergi. Ja tabab. Mees on hoopis teisest puust täna tehtud. Kõhklust tema mängus ei näe. Tundub, et Pokla on otsustanud täna need punktid ära visata, mis esimeses 2 mängus võib-olla viskamata jäid. Juba praegu on ta visanud sama palju punkte kui 2 esimeses mängus kokku, nii et see räägib enda eest. Ja Nick Covington korvi alla välja. Asi, mille pärast ta saab palju peapesu, et ta ei peaks korvi alla minema, kuid nüüd lõpetab selle rünnaku korvi alt. Ja Covington tõusis selle korviga ka Tallinna Kalevi punktitoojate liidriks. Tema arvel siis praegu 14 punkti. Ja Toome. Läheb ilusti Travis Reedi vastu ja viskab sisse.
võib öelda küll, et TTÜ mängijates on enesekindlust, mida kahes esimeses mängus mina ei märganud. Eks on jah, tuldud sellesse seeriasse küll noore võistkonnana, aga õpitaksegi kiiresti. Ja tundub, et Tallinna Kalev üritab vahetustega muutust mängu tuua. Pingilt on sekkumas veteranmängija Priit Ilver. Tamm tahab kohe vastu ära panna, kuid kahjuks ei läinud see vise sisse. Õnneks ründelaud Kristjan Makele, kes saadab selle välja tagasi ning TTÜ alustab uut rünnakut. Pall Orula käes. Toome läheb, paneb katte. Ja Orula ei kõhkle, kui ta ei taba seda viset. Ja laua saab Andre Pärn. Mõlemad võistkonnad on selles mängus 3 punkti joone tagant päris palju proovinud juba. Vahepeale on kogunenud 29 viskeüritust, millest tabatud on muidugi 13. Ning vahetused mõlemas võistkonnas. Joosep Pokla asemel Margus Klementsov üritab siis Kuusmaa vahepeal Poklat jahutada, et mees päris põlema ei läheks siin väljaku peal. Hetkel tema arvel 21 punkti. Covington jälle palliga. Söödab Priit Ilverle, kes esmakordselt saab täna mängus palli puutuda. Ja Covington petab õhku Klementsov ja tabab. Tallinna Kalev ei taha TTÜ eest ära lasta. Vahe 4 punkti. TTÜ hetkel juhtimas 59-55. Teist poolaega mängitud natuke alla 5 minuti. Ja siin rüseluses saab oma esimese vea äsja mängu tulnud number 9 Priit Ilver Tallinna Kalevi poolt. TTÜ poole tuleb mängu uuesti Kaido Saks. Puhtust saab Kristjan Makel. Klementsov palliga, vastas Hakenberg. Toome pakub katet. Ja Saks kohe paneb palli teele ja tabab. 3 punkti vise. TTÜ juhtimas juba 7 punktiga. Ja võib öelda, et Kaido Saks on mees, kes õigustab neid minuteid, mis talle antakse. Võtab sellest maksimumi. Mees, kelle kasumlikkuse tegur on sel hooajal samuti väga kõrge. Ja Pärn, kolmas 3 punkti, ei siiski 2 punkti vise. Oli jalgjoonel. Ja kohe nõelab Tallinna Kalev vastu. Tundub, et ka Andre Pärn on hooaja parimas vormis. Selliseid esitusi pole tema poolt ammu näha olnud. Jälle Saks Pärna vastu. Orula ja Orula. Kuid tundub, et vahelda visked lähevad juba liiga kergelt lendu. Nüüd on ta ka oma viskeprotsenti rikkunud. Roos, Ilver ja Ilver pudistab. Taas Roos. Pall Andre Pärna käes, kelle vastas on Joosep Toome. Pärn selgelt hoiab palli, saadab uuesti teele 3, kuid nüüd eksib. Kuid nüüd tundub, et mõlemad võistkonnad on oma liiga heast visketabavusest innustust saanud ning saadavad suva järgi palle peale ning enam need ka ei taba. Jälle Pärn. Toome vastu 1-1 ette. Ja väga hea sööt Pärnil. Ja Priit Ilver tabab 3. Võib öelda, et 3 punktist 1,5 anname Andre Pärnale selle väga hea söödu eest otsajoonet. Kuid samas see on kivi TTÜ kapsaeda, otsajoonet siukse sööte läbi lasta. Ja Saks paneb 3 kohe vastu ja tabab. Korvi all küll Toome käis korra pikali, aga võib öelda, et ei toonud asjata Kaido Saksa esile. 8 punkti juba tema arvel. Peatreener Aivar Kuusmaal on kindlasti väga hea meel, et tal on selline mees kasutada. Ja võib öelda, et mees jätkab seda tendentsi, et punktide arv vastavalt minutitele. 8 minutit, 8 punkti. Ja nüüd Raido Roos ja Reimo Tamm takerdusid siin oma vahel. Raido Roosile läks siit viga. 65-60 juhtimas siis seda 3. veerandfinaal kohtumist TTÜ. Viimane puhkus siin Kristjan Makel ei suhteliselt lühikseks. Juba ta sekkus uuesti mängu, seekord Joosep Toome asemel. Ja pall jääb TTÜ-le. Ning pall pannaks isegi 2 vabaiset Reimo Tammele. Ja Tallinna Kalevi vead on juba täis. TTÜ see vastu teinud 1 vea. Nii et tundub, et see tendents jätkub, et Tallinna Kalev peab TTÜ noorte ja agressiivsete mängijate pidurdamiseks tegema rohkem vigu kui TTÜ nende vastu. TTÜ on kogu mängus kokku teinud ainult 6 viga, mida on väga vähem. Võib-olla veitub selles võti. Ja TTÜ vahetab mängima, tuleb number 8 Illimar Pilk, kes oma agressiivsusega peab siis
ohjeldama Chad Barnesi viskehimu. Pointon kaotab hetkeks palli. Kui võib nii väita, siis kui Joosep Pokla välja jätta, siis on TTÜ-l väga tugev kaitseviisik hetkel. Ja väga ilusti keerutab välja Vares. Ning toob 2 punkti juurde. Vahe väheneb sellega, saas 5 punktile. Kolmanda ja veerandaja lõpuni natuke üle 3 minuti. Veljo Vares visanud 9 punkti, nii et ja hea sööt Joosep Poklalt nurka. See vise pidi tabama, Illimar Pilk 3 punkti. Suurepärane sööt Joosep Poklalt, kes on täna tegemas super all-around käimi, kui nii võiks öelda. 3 resultatiivset söötu. Ning Vares peab 300 teele, eksib seekord. Vares, kes ei ole ka tuntud. Ja mida näeme nüüd? Ja platsil on 11. mängija. Ta vist kaotas oma ema. Aga võitis publiku poolehoiu. Ja mängijate kirrumise. Palli paneb mängu TTÜ ja jätkab seda mängu. Kolmanda veeranda lõpuni on jäänud pisut alla 3 minuti. Pall Make käes. Kaido Saks, keda katmas Veljo Vares, vabaneb taas. Pall teele ja sees. Tabab. TTÜ juhtimas juba 11 punktiga. Kas on tõeks saamas mu teooria, et TTÜ ja Tallinna Kalevi vahelised mängud lõpevad 3. veerandiga? Vahe on igatest 11 punktine. Lõpuks ometi on siis TTÜ suutis mängu tuua niivõrd suured muudatused, vahe ajada 2-kohaliseks. Ja Nick Covington tõestab seda, et vägistamisega ei jõua kaugele. Ja Raido Roos teeb üsna jõhkra vea Joosep Pokla vastu, kes saab viskama minna vabaviskeid. Ja time-out siit. Ilmselt ei jää lihtsalt Kalle Klandorfil muud üle, kui võtta time-out, sest vahe on läinud väga suureks. Mängu kõige suurem vahe. Kindlasti on viimane aeg ka Tallinna Kalevil mängu mingisugune muudatus tuua. Tallinna Kalevi jaoks tundub küll ainuke muudatus olevat hea visketabavus. Sest 3. veerandajal julgen väita, et see ei ole enam see sama. Ilmselt on just hakatud liiga palju lootma nendele 3 punkti visetele. 18-8, mis ei ole küll nüüd väga halb protsent, aga võib öelda, et 3. veerandajal ei ole enam olnud see, mis enne. See võib tõesti meeskonnale ohtlikuks kujuneda, kui alguses saadakse hea hoog sisse ning tundub, et enam ei saagi mööda visata. Aga mängu lõpus jälle need enam visked ei pruugi kukkuda. Kui poolajal mainisin siin, et vahetusmängijate roll on olnud väike, siis vähemalt Kuusmaa võttis seda juttu kuulda ja vahetuses sekkunud Illimar Pilk, Kaido Saks on praegu visanud vastavalt 9 ja 8 punkti, nii et vägagi edukalt on sisenenud selles mängudena. Ning Pokla kasutada 2 vabaviset. 3. veeranda lõpuni siis 2 minutit ja 17 sekundit. TTÜ juhtimas peale esimest avatud vabaviset 74-62. Pokla täna vabaviskeid 80%. Kuid eksid teisel. Indrek Reinbok toomas palli üle. Ja võttis palli liiga vara kätte, ei olnud seda kuskile panna. Tallinna Kalevil on hetkel raskusi TTÜ agressiivse kaitse vastu. Üritavad jälle korvi alt läbi Veljo Varese. Ja meelitab vist pea välja. See viga läheb Kristjan Makele. Kui tal ei ole vigadega absoluutselt probleeme, kuna see on talle alles esimene määruste rikkumine. Vares. Nick Covington ja õnnestus jällegi väga raskest olukorrast viga saada. Selle kohta võiks öelda, et pisut nagu rumal viga Joosep Pokla poolt. Chadwick Barnes paneb uuesti palli küljejoonelt mängu. Võib öelda, et need 2 minutit võivad saada mängu saatust silmas pidades väga otsustavaks. Tallinna Kalevil on siin nüüd väga olulist vahet vähemaks teha. Kuid viske ei taba, lauas Veljo Vares siiski. Päris pikka aeg on saanud Tallinna Kalev proovida. Indrek Reinbok väga ilusti lõpuni, kuid ei jätkunud enam jõudu selle viske lõpetamiseks.
jällegi oli lauas Joosep Pokla, see oli tema jaoks juba 5. lauapall selles mängus. Tundub, et Aivar Kuusma tunneb ennast väga kindlalt ja ei ole oma põhitsentrit Joosep Toomet sel veerandajal eriti palju kasutanud. Tundub, et siin mängijatel on nii mõndagi öelda kohtunikele, kuid fakt on see, et järgnevad 2 vabaviset Joosep Pokla, kes on tabanud seni vabaviskeid 66%-liselt. Tabab jälle esimese vabaviske, vaatame, kas tabab ka teise. Ning mõlemad sees. Seisuks 75-62, vabandust, 76-62. Tundub, et TTÜ teeb kahurite vahetuse, Pokla asemel tuleb sisse Kristo Orula. Näis, kas vahepeal liiga hoogu 300 tagant läinud mees vahepeal pingil leidis jahutust ning suudab nüüd võistkonda kasulikumalt aidata. Chad Barnes. Ei leia kedagi, kellel sööta, lõpuks Reinbok. Ja Reinbokilt sööt Nick Covingtonile, kes saadab teile väga raske viske. Kuid meelitab Klementšovilt välja vea. Tallinna Kalevil võimalus kasutada 2 vabaviset. Ja viskama asub neid vabaviskeid Kalevi resultatiivsem mängija Nick Covington, kelle arvel on täna 16 punkti. Kui siin mängu alguses tuli rohkem korve, tuli mängusituatsioonidest, nüüd viimase paari minuti jooksul tundub, et rohkem punkte tuleb just vabaviskejoonelt. Ja Nick Covington tabas esimese vabaviske ning vähendas vahe 13 punktile. Veerandaja lõpuni, napilt 1 minut. TTÜ poolel sekkub mängu number 11, Reimo Tamm. Puhkust saab siis just vea teinud Klementšov. TTÜ juhtimas 12 punktiga. Pilk palliga. Otsib. Toome vabalt korda alla. Viga. Kelle vastu viga Priit Ilver. Ning korv luges. Tundub vist, et ei lugenud. Nüüd võiks öelda, et isegi üllatavalt kaua hoiab Kalle Klandor sees Priit Ilverit. Ei tea, kas on siis Travis Reedil, Andre Pärnel midagi viga või on see lihtsalt tema arusaam mängust. Ja Joosep Toome 12. punkt. On tabanud 4-4 vabaviskeid, nii et igati hea tulemus. Ja 5. nüüd eksib. Nüüd on Tallinna Kalevil võimalus sel veerandajal võib-olla veel 2 korda viskele pääseda. Reinbok palliga. Ja Ilver võtab ette, nägi, et seal pole ruumi, söötis välja ja Reinbok tabab 3. See oli praegu väga oluline Tallinna Kalevile. Mängida 20 sekundit. Siiski viimane rünnak jääb TTÜ-le. Mida suudetakse selle alles jäänud 10 sekundiga ette võtta? Kaido Saaks palliga. Kas läheb mõni liikumine? Tundub nii. Ja Kaido Saaks teeb ründevea. See ei olnud nüüd küll see lahendus, mida TTÜ silmas pidas ja soovis sellest rünnakult saavutada. Indrek Reinbok oli see, kes väga osavalt selle ründevea välja meelitas. Reinbok, kes on tuntud ründevigade välja meelitajana, suutis ennast õigesse kohta paigutada ka seekord. Julgen arvata, et siin näeme Nick Covingtoni pealehüset. Kuid ei. Ning jalaga mäng. Jõuti veel kord mäng peatada. Mängida 1,8 sekundit. Tallinna Kalevil õigus küljeaudiks. Söötma läheb Indrek Reinbok. Kellega anda jääb see vise ja kas näeme ka veerandaja lõpus koos lõpusireeniga tabavat korvi? Kuid vale sööt Reinbokilt ja Kaido Saksa veel proovida. Ja. Siin olid ohus küll kaamerad, küll mikrofonid, aga mitte korv. Lõppes siis 3. veerandaeg. Juhtimas on TTÜ Tallinna Kalevi vastu 77-67 10 punktiga. No, nagu see siin enne juba ennustas, et enamasti on mäng ära tehtud 3. veerandaja lõpuks. Ütleme nii, et TTÜ vajab siia mängu pöörde tegemiseks mingit seda 6. käiku. Hetkel ei paista seda nagu kuskilt tulemas.
näis, mis neljas veerandaeg toob. Kolmandal veerandajal tundus ka Travis Reed istus pikemat aega. Huvitav, kas siis tegu on Kalle Klanderti strateegiaga või lihtsalt mees vajab puhkust. Samal ajal, kui näete siin parimaid momente mängust, loetleme mängu resultatiivsemad mängijad. TTÜ poolelt endiselt Joosep Pokla, kõige resultatiivsem, kes on saanud 24 punkti. Talle sekundeerib Kristo Orula ning esile võiks tuua veel Joosep Toome 12 ja vahetusmängijate Illimar Pilki 9, Kaido Saksa 8 punkti. Tallinna Kalevi poolel on siis kõige resultatiivsem Nicolas Covington 18 punktiga. Teisena ikka veel Travis Reed 12 punktiga, kuid teisel poolel pole Travis Reed ühtegi korvi visanud. Kõik need 12 punkti esimesest poolest. Mees, kes esimeses mängus viskas 23 ja teises 18 punkti. Usun, et näeme nüüd veel lisa tema poolt, kuna mees on taas platsil tagasi. TTÜ koosseis Orula, Tamm, Pokla, Toome ja Make, Tallinna Kalev, Reinbok, Covington, Barnes, Reed ja Pärn. Nii et võiks öelda, et pea 3 mängujuhiga alustamas seda veerandajaga Tallinna Kalev. Väga huvitav nende poolt. Näis, mis sellest tuleb. Ning algas 4. veerandaeg. Seekord Covington korvi alt. Ja väga osavalt lõpetab selle rünnaku. Tema Alvar siis arvel juba 20 punkti. Nii et tundub, et ei õigustanud see, et teda pingil hoiti nii pikalt. Ning Tallinna Kalev üritab jälle TTÜ rünnakuid murda maala kaitsega. Joosep Pokla läheb, kuid seekord viskas täiesti mööda ja Tallinna Kalev asub taga ajama taaskord TTÜ'd. Ja Reinbok 3 ja tabab! On sunnitud kohe time-out'i võtma. See veerandaja algus üritab kõigest vähest ümber lükata teooriat, et 3 veerandajaga mäng otsustatakse. 5-0 spurt Tallinna Kalevi. See väike vahespurt, jah. Nägis Tallinna Kalevi mängu uut energiat. Jälle ollakse mängus tagasi. Vahe ainult 5 punkti. Täna väga hästi mänginud Tallinna Kalevi vahetusmängi Indrek Reinbok, kes on saanud 9 punkti, 3 punkti viskad. Tundub, et ei ole teda heidutanud see rolli muutus Tallinna Kalevis, kui ta on jäänud põhimängujuhist vahetusmängijaks ning suudab endiselt palle korve läkitada. 3 punkti viskaid selles mängus olnud päris palju, 2 võistkonna peale kokku visatud 3 punkti viskaid 40-20. Et peale visatud palju ja visketavavusprotsent ka, 3 kohta on väga hea. Kumbki võistkond siis tabanud 10 3 punkti viset. Hetkel nägite tantsimas TTÜ tantsutüdrukuid ja nüüd paneb palli mängu taas TTÜ. Neljanda veeranda lõpuni on jäänud 9.23, nii et 38 sekundiga ning jälle palli kaotus. Jälle kaotas palli. Ja nüüd vilistaks viga. Kas tundub nüüd, et see noore TTÜ võistkonna psüühika hakkab 4. veerandajal? Kuid praegu läks neil õnneks. Mängukäiku muutustama. Indrek Reinbok sai siit vea. Ning pall jääb TTÜle. Kas see pressing toob nüüd edu? Kuid nüüd magati küll maha see välja. Kuid... No peaaegu jälle oleks tulnud palli kaotus, kuid seekord oli Kristjan Makk õiges kohas. Ja segadust kui palju, aga pall jääb siiski TTÜle. Läks Tallinna Kalevi mängija näppudest see pall üle otsajoone. Ja ei saa öelda, et tegu oleks kindlate söötudega. Tundus hetkel, et kui TTÜ sai üle, siis oli Tallinna Kalevil vastupidi segadust. Ei leitud enam oma kohti. Ollakse maa alas. 2-3 maa ala mängib siis hetkel Tallinna Kalev. Ning Toome leiab ilusti Make korvi all, kui Make ei suuda seda palli sealt sisse sokutada. Hullemgi veel, Make ei suuda korvi rõngast tabada. Andre Pärn söödab Covingtonile. Tallinna Kalevi võimalus veel vahet vähendada. Reinbok Riidile, usun, et siit tuleb 2 punkti. Kuid väga hea abi Joosep Toomelt. Ning huvitav liigutus Chad Barnesist, mis vallandab tõelise vaidluslaviini, kuid pall jääb Tallinna Kalevile. Ja, tundub, et kohtunik silmad ei näinud seekord mitte midagi.
ja selle vile sooritas Mart Uuendrik ja Chad Barnes läheb hädaviskele ning pall ei tabanud rõngast, nii et rünnakuaeg sai läbi. Tundub, et nüüd erinevalt kogu eelnevast mängust on seda närvilisust õhku tõusmas, mis on ka loomulik, kuna mõlemad võistkond väga tahavad seda seeriat juhtima minna. Ja Reimo Tamm purjetab korvi alla. Näid siis ilusti sealt Joosep Toome, kes vormistas selle rünnaku. Ja selle korvi kohta võiks öelda, et just kui jalutuskäik pargis tuli sinna korvi alla, pani kõrvale söödu ning Joosep Toome vormistas selle korvi. Ja Pärn läheb kohe vastu panema, seal tundub, et oli suhteliselt agressiivne viga, Makelt siis. 2 vabaviset. Ja see TTÜ-sse kogunenud täismaja saab tunnistada Andre Pärna 2 vabaviset. Neljandat veerandajaga mängitud siis napilt alla 2 minuti. Hetkel juhtimas veel TTÜ 79-73. Ning Pärn tabab teise vabaviske 79-74, vahe 5 punkti. No siiski pika Eesti koondise kogemusega mängumees ei värista kätt, kuid nüüd saab TTÜ väga lihtsalt üle. Pokla läheb Riidi vastu, esimese korraga ei pannud ära, kuid saab palli tagasi, paneb sisse. Vahe jälle 7 punkti. No tundub, et see Tallinna Kalevi ülevälja pressi on ikka TTÜ-le kõva peavalu valmistanud siin 4. veerandaja alguses. Ja Covington. No tundub, et see viga oli küll palju enne seda, kui pall teele läks, kuid kohtunikud näitavad, et korv loeb. Tuleb nüüd siin Mart Uuendrikul kõvasti rahustada ka Aivar Kuusmaad, kes kippus platsile jooksma selle otsuse peale. No, siin ei saa Aivaril midagi ette heita. See oli kahtlase vilega. Ja tundub, et väike heastus TTÜ poole. Ise ei oleks lugenud ka tabamise korral, kuna keegi oli Tallinn Kalev-mängudest varem sees. Ning Reinbok on sunnitud Tammele vea tegema. Vägisi jääb mulje, et see Tallinna Kalevi ülevälja press ei ole nii produktiivne. No 4. veerandaja alguses kindlasti see tegi oma töö, aga nüüd TTÜ on suutnud oma strateegiat vastavalt muuta. Ja olgem ausad, keskmine vanus väljakul praegu räägib kindlalt TTÜ kasuks. Tallinna Kalev ikka veel maa alas. Reimo Tamm palliga. Jälle on pall Pokla käes, kes siiani siis selle mängu skooriliider. Ja Reimo Tamm proovib 3 punkti viset. Ei taba. Tallinna Kalev vastu taas rünnakule läbi Chad Barnesi, Raido Roosi, Ander Pärna, kes lausa niitis jalust siin. Ja, Pärn läks lõpuni välja. Ei ette tolle. Kuid tundub, et viga Andre Pärnale. Ja, ründaja viga. Ning läheb ka istuma ning mängu tuleb Vilja Vares. Vahe on siis 5 punkti, mängida 7,5 minutit, nii et terve mäng on alles ees. Need, kes enne ei olnud meiega, loodan, et nüüd olete asunud seda ülekannet vaatama. Sest õhtu põnevaim osa on ees. 3 sekundit vilistati Joosep Toomane. Tõesti nii ta oli. Liiga kauaks sinna passima. Tõesti nii ta oli, kui nüüd mõtlema hakata. Vile, mida kohtab üsna harva. Kuid see maala oht on. Vahe on ikka veel 5 punkti. Hetkel TTÜ kasuks. Nick Covington paneb hullu. Travis Reed lauas. Tundub, et Makele läksid lavavõitluses viga nüüd. Jääb mulje, et sellest veast võib-olla võeti Travis Reed 2 punkti. Kristjan Makele on see 3. veaks. Ja Kuusma ilmselgelt ei ole kohtunike tööga rahul. Tundub, et mõned situatsioonid pole sellel veerandajal nende kasuks lahenenud. Chad Barnes, tema vastas Illimar Vilk. Ja
hea kaitsetöö, Barnes ei saa pilgust mööda, ei saanud ka viskele. Ja söödab Nick Covingtonile. ning Reed palliga korvi all, jälle Make vastu. Ja uskumatult raske vise Travis Reedilt. Reed on korvi all teinud ikka oma töö. See on Reedile juba 14. punktid. Ja noh, kokku on ta nüüd 14 punkti. Kuigi jah, teisel poolel alles esimene kord ole. Kuid visketabavus sellegi poolest väga hea, 8-7. Tallinna Kalev vaatas, et üks viga on veel teha ja võtsid selle rünnaku maha. Oli tõesti tulemas, et kiirrünnak TTÜ-le, kes nüüd juba taas on rünnakul ja kombineerib. Üritatakse seda maa-ala lahti ammustada. Pilk saadab kolmese teele ja tabab! TTÜ uuesti peal 6 punktiga. Ja Illimar Pilk visanud 4-3 kolmeseid. Nick Covington. Ja tundub, et veri hakkab meestel keema ja õhk läheb vaikselt paksuks, sest 4. veerandajal on nüüd vigased tulnud rohkem kui 3 eelmisega kokku. Ja Travis Reedi ja Kristjan Make vahel käib väga vihane võitlus positsiooni pärast korvi all. Make kahjuks teenib siit oma 4. vea. Tundub, et panused tuleks panna Reedi peale, sest Make on hetkel tõsiselt hädas. Ja ei suuda Tallinna Kalev palli välja sööta. Kuid... Ja nüüd kohtunik näitab, et TTÜ mängija oli söötile liiga lähedal. No. Ja Aivar Kuusma selle otsuse peale lonksab vett, ei ole tal muud teha. Ise olen sunnitud ka nentima, et tundub, et hetkel lähevad viljad kuidagi ühele poole. Aga võib tegu olla ka sellega, et TTÜ pole suutnud nüüd siin niivõrd teravust luua. Ei tea, kas see läbi eetri kostub, aga meeldiv on tõdeda, et hetkel hakkab ka siin džungel tulema. Rahvas hakkab kaasa elama. Tagasihoidlikud eestlased on leidnud oma viled pasunad ja lasknud häälepaarad valla, kui Travis Reed tabab 2 punkti visk. Jälle keerutab Make vastu ära. Vahe 4 punkti. Reedi arvel 16. Ja läks. Kuid nüüd... Make teisel pool lauas. Nopib Illimar Pilgi mööda viske, kuid ise ei suuda tabada. Iga läheb välja Varesele. Muidugi siit 3-1 olukord TTÜ poolt, see oli nüüd see kõige halvem lahendus, mis nad siit välja võisid saada. Ja see peaks ka Varesele olema 4 viga. Nii ta on. Poolajaks oli mehel koos 3. Ja Kristjan Make täna suht varjus on, tabab esimese vaba viske. Normaalaja lõpuni veel 5 minutit ning 51 sekundit. See on tema 3. punkt täna. Ja suure kõhklemise peale tuleb ka 4. TTÜ vahetab, mängu tuleb number 10, Kaido Saks. Tallinna Kalev jätkab oma strateegiat mängida 3 tagamängijaga. 3 suhteliselt lühikese tagamängi. Travis Reed. Kuid siit õnnega pooleks jäi pall TTÜ-le. Travis Reedi sööt põrkus Reimo Tammer rinnast välja. Ja siiski kohtunik näitab, et pall jääb Tallinna Kalevile. Vabandust, Tallinna Kalevile. Üldiselt suhteliselt huvitav vaatepilt oli, et Reed sai palli taha 3 punkti joone taha ning söötis alla siis Nicholas Covingtonile. Ja oli jälle hädas Tallinna Kalev Audi välja söötmisega. Nüüd Covington eksib söödu andmisel, kuid saab veel palli tagasi. Ja kui see vise nüüd tabab. On ise ka visketeele, kuid ei saa. Ning Toome ei näinud, et Orul oli juba kaugel ees. Ja pall jääb siit suure tõenäosusest TTÜ-le. Uskumatu, nüüd näeme tõsist võitlust platsi peal. TTÜ-l jäi nüüd see kiirrünnaku võimalus kasutamata. Kuus punkti vahe TTÜ kasuks. Siin võib veel kõike juhtuda. Illimar Pilk palliga. Mängib siin üle Kiu Rakenbergi. Ja Rakenberg on sunnitud vea tegema. Ja kuna vead on täis, siis see tähendab 2 vaba viset. Mehele, kes on täna visanud 12 punkti. Ning on, võiks öelda, 11 minuti jooksul seda tehes väga hästi vahetusest mängu sulandunud. Mainisin, et esimesel poolel TTÜ oli teinud ainult 6 viga. Nüüdseks näiteks TTÜ arvel on juba kogenud 14 viga.
Tallinna Kalevil seevastu 22 viga. Ja esimene vabavise kukub sisse. Ja teine samamoodi. Õnnega pooleks. TTÜ juhtimas 88-80. Hetkel jääb mulje see, et TTÜ agressiivne kaitse on nende suurim õnn ja õnnistus hetkel. Sellega nad suudavad siin visata vastuseta jäävaid punkte. Ja Chad Barnes praktiliselt murdis Illimar Vilki jalaluud, kuid ei tabanud viset. Mängu sekkus ka number 21 Tallinna Kalevi poolel siis Taivo Lember, kes juba oli sunnitud lauavõetuses Joosep Poklaga vea tegema. Mees, kes eelmises mängus viskas 7 punkti. 2-2 3 punkti viskat, sai mängu alles 5 minutit enne 4. veerandi lõppu. Siiski peaks tunnistama, et huvitav liigutus taas Kalle Klandorfi poolt saatab praegusel hetkel külm mees niimoodi mängu. Näis, kas see ka kasu toob? Tundub, et eelmises mängus töötas väga hästi. Tegemist on kusjuures esikuuiku võistkondadest ainsa mehega, kelle perre ehk kasulikkuse teguri näitajad olid miinustes põhiturniiri järel. Ja Raido Roos teravalt leidis välja Varese ja nüüd on täiesti vaba Chad Barnes. Ja see vise pidi minema. 89-83 juhtimas tipikad. Ja TTÜ mängib kombinatsiooni. Tundub, et selle kombinatsiooni nimi on Orula viskab. Ja kiirrünnak. Oi! Ja Vilk paneb Roosile kulgi. Kas nägime mängu kõige ilusamat momenti? Hästi võib see kujuneda ka kogu seeria üheks ilusamat momendiks. Raido Roosilt esiteks huvitav kiirrünnaku lahendus. Otsustas 3 visata. Nüüd näeme teda siin lonkimas pingile, kuid Illimar Vilk oli valvel ja serveeris selle palli. Ja kiirelt ütles Klandorf mehe istuma peale seda huvitavat otsust. Ja Travis Reed. Ja ei eksi, see mees ei eksi. Oleme Travis Reedi arvele kogunenud juba 18 punkti. Oleme tunnistajaks, et vahe on 4 punkti. 89-85. Juhtimas siis TTÜ. Ning võib öelda, et selle mängu lõpplahendus jõuab homsetesse päevalehtedesse. Ja TTÜ ei suuda seda korvi siit ära tuua. Tallinna Kalevil võimalus vähendada vahe minimaalseks. Nick Covington näitas, andke mulle pall. Ja 3 läheb teele, kuid mööda. Kuid sai selle palli õnnega pooleks tagasi. Siin TTÜ mängijad omavahel ei saanud hakkama. Väga olulised hetked selle mängu lõpptulemuse suhtes. Taivo Lember palliga. Chad Barnes. Rünnaku lõpuni on jäänud 4 sekundit, raske vise. Ei taba, ise ründelaos, ei taba, ise ründelaos, ei taba. No 3 korda sai proovida, kuid õnneks pall TTÜ kätte. 3 minutit on jäänud selle kohtumise lõpuni. Ja võib öelda, et see mäng suure tõenäosusega saab seda seeriat otsustama. Sest see meeskond saab juba väga suure eelise. Reimo Tamm palliga. Ja lasid nüüd välja Orule. Tallinna Kalevi mängijad raske söödu läbi. Ja Pokla tabab. Saadab järjekordse 3 punkti viska teele. Ja mida näeme? TTÜ fännklubist lendas platsile Pasun. Väga näotu käitumine. Pokla arvele kogunenud juba 30 punkti. Võib oletada, et tegu siiski oli õnnetusega. Selle viskega sättis nüüd TTÜ ennast taas kindlamale positsioonile ja Joosep Pokla jõudis 3. kümnesse, tema arvel 30 punkti. Ja Raido Roos on platsil tagasi. Palliga välja Vares. Jälle Riid ja Make võitlevad väga vihaselt korvi all. Ja praegult jäi nüüd minu jaoks mõistmatuks see vile, aga pall läheb TTÜ-le. Normaalaja lõpuni veel 2 minutit ja 15 sekundit. Tallinna Kalev ikka veel mängib üle ja pressi.
Toome jäi nüüd 300 täiesti vabaks, kuid tegi õigesti, ootas ära. Ja ilusti pööras, kuid vise ei tabanud. Tallinna Kalevil taas võimalus. Hea sööt. Oi. Veljo Vares annab kingituse üle TTÜ-le. Nii suure kogemuse mehega nii suure kogemusega mehed teevad selliseid eksimusi harva. Tundub, et mees juba oli mõtetes kaitsesse minemas, unustas ära, et pall tuleb korvi panna. Ja siin selle situatsiooni käigus tundub, et ka Rand on liivedaks saanud. Ja minut 50 on jäänud selle mängu lõpuni, mille tunnistajaks on kogunenud siia täismaja publikut. Publik kindlasti ootab siit seda ju hetke. Ja ootas seda tabavat kolmest, kuid Joosep Poklal läks pall käest. Ja Chadwick Barnes tabab imeviske. Uskumatu viske Hendrik tabab. näitab, et korv ei loe. Et ründaja viga. Pall tagasi TTÜ-le. Jällegi vile, mis ta vajab ilmselt suuremat seletamist tavainimesele. Illimar Pilk toob palli üle. Ja läheb. 13 minutit mängu lõpuni. Veljo Varesest läheb see pall auti. Ja jõuab see pall korraks ka meieni siia kommentaatori puldi juurde. Mängu lõpuni minut 30. TTÜ juhtimas 92-85. Vahe vaid 7 punkti. Selleks, et eduseisu kindlustada, on TTÜ-l kindlasti siit rünnakult korvi vaja. Ja on see rivi justkui üleval TTÜ-l ja õnnestus lahti mängida. Võib öelda, et see rünnak võib otsustada mängu, kuid viskab mööda. Make lauas, kuid ei saanud palli. Ei saanud veel seda mängu koju ära toodud TTÜ. Sest oleks vahe juba 9 või 10 punkti minut mängida, siis oleks see juba raske. Covington, Raido Roos, hea sööt. Vares. Barnes saadab viske teele. Kuid eksib. Ei taba. Järjekordselt Pokla lauas. Ja tundub, et Nick Covington teeb sind veel vea. Illimar Pilk läheb vaba viskeid viskama ning tundub, et see mäng tuleb täna koduvõistkonnale ära. Sülitame 3 korda üle õla, aga siuke tunne on. Kuigi tabloo numbrid näitavad TTÜ kasuks +7. Näis, kuidas on seis peale vaba viskeid. Esimese eksib. Ja. Illimar Pilk, kes täna on visanud 14 punkti. Aivar Kuusmann väga ärevas meeleolus. Ja eksib ka teise. Järjekordne kingitus. Viimasel veerandajal võistkonnad vahetavad siin neid kingitusi. Samamoodi juhtus ka selle veerandfinaali esimeses kohtumises, kus TTÜ teisel poolel vabaviskeid ei tabanud. Nick Covington purjetas korvi alla välja ja teenis sealt vea. Ja Kristjan Make, 5 viga. Täna võib öelda mehe poolt mitte midagi mainimist väärt mäng, 4 punkti, 3 lauapalli. Seda 30 mängumineti jooksul, nii et... Aga sellegi poolest on kindlasti kõvasti vaeva näinud Travis Reedi ohjeldamisega, vahel edukalt, vahel edutult. Kelle vastu ta täna ka oma 5 veast, ma arvan, 4 on teinud, kui see viimane välja. Nüüd läheb see ülesanne edasi vist Joosep Toomele. Nick Covington näitab, et tema kätte ei varista. Tabab esimese vaba viske, vähendab vahe 6 punkti peale. Ma usun, et siit tuleb ka teine. Kuid pall tuleb rõngast välja. Ja kas nüüd lähevad juba viga tegema? Poklale minnakse mitme mängiga peale. Ja Raido Roos läks nüüd siit liiga kiirustatud viskele. Ja pall jääb TTÜ-le. Ja võib oletada, et siin on timeout'i koht. Aivar Kuusma nii ka näitab. Kuigi mina oleks seal timeout'i võtnud Kalle Klandorfi asemel. Väga ärev meeleolu. Mängida veel 42 sekundit, kuid vahe kõigest 6 punkti. Juhtuda võib veel nii üht kui teist. Hetkel näete ülekandest TTÜ tantsutüdrukaid, kes siis üritavad meie kõigi pingeid maandada enne otsustavaid hetki. No siin viimastel minutitel TTÜ rünnakud on olnud sellised poolikuks jäänud, pole võib-olla kõige paremat lahendust leitud. Loodame nüüd, et Aivar Kuusma suudab meestesse süstida enesekindlust, et see mäng koju ära tuua. Võib öelda, et kui välja jätta siin Nick Covingtoni vaba vise, siis viimane
tabamusmängust toimus siis, kui mängida oli 2:49, mis oli Joosep Pokla kaugvise. Sellest on nüüd möödas üle 2 mänguminuti, nii et kumbki võistkond ei ole väga pikalt jõudnud korvini. Ja tullakse veel. Viimast korda oletatavasti time-outist välja, et see mäng lõpetada. Viimane võimalus Tallinna Kalevil. Kuid muutus mänguseisu tuua. Loodetavasti Tallinna Kalev suudab hoida ning Raido Roos ei hakanud siin midagi kummi venitama, tegi kohe vea. Minnakse vist välja selle strateegia peale, et anda nüüd noortele mängijatele palju vabaviske võimalusi. Näis, kuidas siis Reimo Tamm vabaviskeid tabab. Täna tal 2-2 seni. Tegemist peaks olema üsna kindla vabaviskajaga, kuid võta näpust. Napilt see pall keerab korvist välja. Tundub, et nüüd TTÜ mängijate, noorte mängijate närvid siiski ei pea vastu. Ja nii seekord. Kuid saavad ründalauaga ette, mis on nüüd tugev Tallinna Kalevi mängijate tegemata jättina. Ja joonel läheb järgmisena Joosep Pokla. TTÜ viimasest 4 vabaviskest pole tabanud ühtegi. Saadetakse järgmine mees proovima. Raido Roosil oli see vist 5. viga. Jah, nii see on. Raido Roosi poolt täna väga kahvatu mäng. Vaid 4 punkti. 29 mänguminutiga oleks ilmselt Tallinna Kalevi poolehoidjad ja võistkond oodanud temalt enamat. Ning Roosi asemel naaseb platsile number 21 Taivo Lember. Mängida 35 sekundit. Kui esimeses mängus haigena viskas ta 5 punkti, teises mängus 3 punkti, nii et ega ei olegi sellest mehest siin seerias väga tegijat olnud. Aga Pokla nüüd tabas esimese vabaviske. Tema jaoks see 31. punkt. Ja taas ründalaud TTÜ. Ei ole siin Tallinna Kalevil küll kedagi muud süüdistada kui iseend selles. Toome ilusti lükkas selle palli tagasi Poklale. Ning Pokla saab jälle proovida vabaviske protsenti parandada. Huvitav, et jälle saadeti mängu Taivo Lember. Mitte Indrek Reinbok, kes on väga hästi täna mänginud. Kuid eks-treener teab, mis ta võistkonnale parim on. Ja Pokla tabab teise vabaviske. Seekord 2-2. 95-86 TTÜ-le. Joosep Pokla täna täiesti pidurdamatu 33 punkti. Väga võimas esitus noore mängumehe poolt. Veerand finaalkohtumistes, kus juba on päris palju kaalul. Tulla ja nii palju punkte korraga ühes mängus ära panna. On suurepärane sooritus. Nii et suure tõenäosusega 2-1 eduseis TTÜ-le. Mida sa arvad, mida see seeria kokkuvõttes võib tähendada? No juba algusest peale. Vaikselt oleme oodanud siin, et TTÜ selle seeria ära võtaks. Ütleksin, et isegi minu jaoks pigem oli see üllatus, et Tallinna Kalev suutis selle esimese mängu võita siin. No, võib öelda, Tallinna Kalev ületas ennast. Mis mina enne mängu kirja panin, et mis on olulisem mõlemale võistkondale, siis kirjutasin, et TTÜ-le on oluline, et Joosep Pokla käivituks erinevalt esimesest 2 mängust, siis noh, täna mees on ju täiesti teiselt planeedilt. 33 punkti, nii et TTÜ-le oluline lisa on tulnud. Siit ka ilmselt see mänguvõit tuleb. Suures viskeid tabanud Pokla 2 punkti viskeid 10-7, 3 punkti viskeid 5-3, vabaviskeid 14-10. Nii et kõik viskeprotsendid väga head. Seal juures veel 10 lauapalli. Tagasi mängu. Ja Chad Barnes proovib. Ei taba, kuid nüüd ei suuda TTÜ kaitselauad maha võtta. Hea söötsid, kuid välja vares. Ja Tallinna Kalev ei suuda siit korvi tuua. Joosep Toome blokeerib välja varese viske. Ja nüüd oleksin, ja jõuti viga ära teha. Chad Barnesi viga. Ning saame näha taas vabaviskeid, nii et see lõpp tundub, et läheb venima. Kuid TTÜ on siin nende Pokla vabavisetega läinud siis juhtima 95-86, vahe juba 9 punkti. Ja tundub, et saal hakkab ka juba veenduma selles TTÜ võidus. 13 sekundiga on siin Tallinna Kalevil väga raske midagi ära teha. Vahe juba 10 punkti. Võime siit omalt poolt õnnitleda seda TTÜ võistkond selle võidu puhul. Covington veel palliga, toob palli kiiresti üle. Korvi alla välja. Ja ei suuda sealt normaalselt viskele saada. Orula veel, pealtpaneku võimalus. No 2 punkti on kirjas. Usun, et see ärev hetk oli veel kõigile meeltmööda.
ja Orula lõpetas selle mängu. TTÜ on võitnud kohtumise 98-86 ning mindi seeriat juhtima 2-1. Usun, et see teooria pidas ka seekord paika, et kolmanda veerand lõpus oli võitja teada. Nagu näeme, TTÜ fännid olid siin võidujoovastuses. Skandeerivad siin oma võistkonnale. Sellegi poolest, kuigi TTÜ juhtis juba 10 punktiga peale kolmanda veerandaja lõppu, siis Tallinna Kalev suutis neljandal veerandajal veel mängu tagasi tulla ja ärevust pakkuda, kuid viimastel minutitel TTÜ oli siiski kindlam ning Tallinna Kalevi hea visketabavus hakkas ka otsa saama. Ja teavitame, et järgmine mäng toimub esmaspäeval 5. aprillil siis taaskord Kalevi spordihallis ja näis, kas on põhjust meil veel veerandfinaalseeria raames tagasi TTÜ-sse tulla. Mängu alguseks siis kell 6 õhtul. Kõik tulge kohale. Loodame, et TTÜ lõpetab selle seeria seal ära. Selles seerias seni siis olnud kõik täis maja ette mängud peetud, nii et näis, kuidas edasi. Võiks veel siin lõpetuseks visata korra pilgu statistikale. Mängu siis kõige resultatiivsemaks mängijaks kujunes Joosep Pokla, 33 punkti, 10 lauda. Vägagi muljetavaldav double võiks öelda. Jaa. Kristo Orula lisas 18 punkti, 8-4-3, seda alguses tabas pea ilm eksimatult. Ja ka Joosep Toome topelttuubliga, 14 punkti, 10 lauda. Võib öelda, et see mees on, kui märkamatult jõudis sinna topelttuublile, et see mees on justkui kõndiv topelttuubel, ega tal neid mänge alla selle eriti ei tule. Lisada võiks veel siin vahetusmängijatest Illimar Pilki, järjekordne hea mäng selles seerias. Kõik 3 mängu on olnud tal küllaltki head. Kaido Saks äras ühel hetkel, täna temal 8 punkti Tallinna Kalevi poolt, mida võis arvata, et neil on väga oluline visketabavusprotsent. Esimene poolaeg oli see kõrge, mehed olid mängus. Teisel poolajal hakkas viskeprotsent langema, langes ka seis. Tallinna Kalevi siis resultatiivsemad olid Nicolas Covington 23 punktiga ning Travis Reed jällegi 18 punktiga. Nende kanda oli siis see kõige suurem koorem. Nagu arvata võis Tallinna Kalevil, välismängijad teevad mängu, kuid täna jäi eestlaste lisapanusest väheks. Ei aidanud välismaalaste punktidest. Ning ma arvan ka, et meie hakkame siit lõpetama. Kohtumise tõid teieni siis TTÜ filmiklubi. Teie kommentaatoriteks olid Mihkel Tammo ja Heigo Randma. Ja kohtumiseni siis juba järgmisel mängus siin TTÜ kodusaalis. Aitäh ka minu poolt. Nägemist. Ah,